Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntev lawm ua tsis tau los ntsib peb rau hauv no yom. Hnub no ces rov qab tuaj txog rau pem niag muam thiab niag yawm yij na. Ces niag muam lawv kuj muab npaj tau ib tug tsiaj coj los ua niag yawm yij plig no ces hnub no rov qab tuaj pab pem niag muam thiab niag yawm yij no na. Tab tom tuaj rub tsev ntaub na, tuaj rub tsev ntaub thiab nqa rooj tuaj teeb. Tsoom phooj ywg na, ntev kuj yog tsis tau los ntsib peb sawv daws. Nyob zoo rau hnub tshiab na, los rau peb los koom saib kuv tus muam, peb tus muam npaj ua plig rau kuv tus yawm yij no na. Ces los peb sawv daws los mus koom ua ke na. Tus tsiaj tus no, tus tsiaj tus no, tus muam thiab tus yawm yij nkawd na, tus muam npaj los ua tus yawm yij plig na. Rau ntawm no ces kuj yog qhov chaw cov poj niam lawv ua mov yom, lawv cub mov lawv faub mov na. Tuaj mus tseev cov plab twm lub. Tseev tas, tseev tas rov qab los mus. Tab tom tseev nqaij tas rau txhauv nqaij na, rau npaj txhauv nqaij na. Kuj yog tab tom, tab tom tuaj rau ob peb leeg no xwb ces tseem yog ua nqaij thiab xwb ces tuaj ob peb leeg coob li qhov no na. Koj tias ib chim yog nqaij siav thiab mas cov tuaj koom los mas tuaj coob. Ua cas cov koj puas ok thiab? Yij tseem mus nws nqa los lawm. Kuv yuav mus no yij tias kuv tsis paub cov qab qab thiab no, cov teb chaws no muaj cov ib co cawv qab qab thiab cas. Los nrog peb noj ntshav ua ke lawm. Ntshav thiab, plab mos thiab, nqaij nyoos thiab. Nrog peb cov kwv tij txiv tub no noj ua ke lawm. Cov laus qhov los ces zov ntshav, zov ntshav, me yog zov ntshav tsis yog, no cov laus mas twb yog cov zov ntshav nej saib os. Li no thiaj yog noj ntshav yog. Yog zov ntshav noj ntshav no. Zoo cas xwb pom qab thiab. Cov laus tias zov ntshav, zov ntshav no ntshav qab kawg. Cov ci xwb. Ci xwb. No, no, ces tab tom yuav los khi tes rau tus muam thiab tus yawm yij, cov niam cov txiv cov kwv cov tij los sawv daws tab tom los zaum no yom. Los zaum no ces yuav los cheb, no ces yuav los Yuav los khi tes na, haus ib ncig dej ke tso mam li. Sawv daws mam los khi tes rau tus muam thiab tus yawm yij na. Sawv daws tag nrho na. Zoo ib hnub, hnub no tsuas tau kev Neb pom zoo los? Kev yej kev daws kuv tsheb tib si, hauv dhau tag nrho dhau qaum lawm, tsheb ntawm koj thiab me tsav tag sia lauj no lawm, niam tsav lauj thiab, kuv tib tes tsheb tag nrho cov me tub me nyuam tib si kev txob kev txhawj kom kuv tsheb mus rau hnub poob yim rau li coog tsheb mus rau ntuj xab xeeb teb xab xeeb teb kawg npoo ntuj tau qhov tib tag nrho, kom neb tag sia kawm niam txiv, tag sia tsis hnav mus tsis pom tej me tub me nyuam tib si no mog. Kuv hlawv tsis hlawv pis tub pis tub nyob los tub tsis hlawv pis txiv pis txiv nyob los ntxiv lawm tsis hlawv rooj no tsis hlawv rooj haus, tsis hlawv kha seb pis nyiaj tsis hlawv txiv kub lawm kuv hlawv no hlawv khawv yaj khawv yim khawv txiv khawv txwm khawv leb caj hlib tawm ntaub mob tawm ntsa ntaub plaub ntawv plug, ntawm hlawv kev txob kev txhawj kev plaub kev ntug kev xaiv kev lus nyuj ntawm qhov li lawm. Kuv hlawv mus rau tus hlawv taws kub yaj ntsuab ua thaum mus rau tus dej tshoob phab yaj kuv thiab no mog. Tab tom ua kev ua cai me ntsis tso peb mam li los khi tes na xwb. Cia muab txhuv muab qaib muab noog los nqi nuj nqi ntauv, mas kuv yuav nphau vij sub vij sw vij dab vij npog nyuj dab neeg txais qhov phem qhov tsis zoo, yuav mus rau hnub poob yim coog mus rau ntuj kom tau teb tau nrog txhob neeg tsis txog lawm, kom nkawd lub neej nyob nqaij lub ntuj lawm. Sab nraum no kuj yog cov neeg tuaj nyob tab tom npaj yuav sawv daws los npaj los khi tes na. Tab tom sawv daws nyob sab saum no, no kuj yog tuaj ob peb leeg no thiab, tsoom niam tsoom txiv tsoom neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus lawv kuj yog maj maj liaj maj teb thiab ces lawv kuj yuav tuaj li ob peb leeg no thiab khi tes ntej cov tab sis thiaj tuaj tsawg leej ntxiv. Neb me ntsuj duab ntsuj plig los nyob rau ua txwj ua laus lawm, los nyob rau hauv li caug, txhawb nej ntsuj duab ntsuj plig los txij txhawb nej ntsuj duab nag txij haus, tus txiv tus nkawm yuav nyob tau peb ib zaug ib txoob ib nyoog tau ntuj, txhawb nej kom nyob neeg tsis nuj, txhawb nej me plig nyiaj plig kub kom los tus dub, txhawb nej me plig tej plig txhuv kom los tus nquaj, txhawb nej me plig koob plig loo kom los tus txhab, txhawb nej me tsev nyiaj kom tus ntoob tsev kub kom tus nto, txhawb nej me ncej koob ncej kis los nyob tus vaj tus tsev, ncej koob ncej kis kom tsis nyob tsis siab, mob tsis tsis nom tsis txeb neeg tsis tias txiv no, txhawb kom ntes lub txhawb kom nto lub txhawb tsam mus txog no. Vaj Tsab Txeem Lis, tij neej tsa los muaj tsis kom yog tsav lauj, kom los nyob thiab tsis muaj mob tsis muaj nkeeg lawm. Muab tso txhov pa puab ntswg nyiaj ywm tsis poob nrog pov nrog puag, nyob thiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg nyob ntev dej dej dej. Kawg qhov no ntsis kuv mam khi, khi ua ntej. Yog khi cov me nyuam thiab no mas muab dua na. Yeej yeem tshuav mas muab los koj. Twb laiv pem os, twb faib pem sub. Kuv twb hais kuv tsis qhia tau qhia, koj xav tsis li qhov tsev kuv mam li qhia. Ua, cas tus ne, cia qab hab puas tas? Ib qho tsev tso, tsis tau tiag. Kuv yog qhia li. Kuv tsav lauj los, yam no yog. Ho qhia tso ib qho tsev no. Tus no muab cia nom cia kwv los khi kuv tus yawm yij tsav lauj no ne os. Muab txoj hlua pom nyuj pom kub los khi ne, khi kom neb thiab tsis tau muaj muab kom tsis tau muaj nyiaj lawm. Kom peb yim tus kwv yim tus kev laus peb khi tuaj tsis tau tuaj pom nyiaj tuaj khi. Kuv tus yawm yij tsav lauj no ne os, nyob kom nws nyob ib txhiab tsis txhob muaj mob, ib puas xyoo tsis txhob muaj nkeeg. Mus ua hoob ua loo los kom los puv txhab puv. Khi kuv tus muam no ne os, hnub no muab cia nom cia kwv los leej tus muam no. Tus muam no, pom nyuj pom kub no, kev tus yaj tus tub, kev tus yaj tus kwv ua qoob ua loo, kuv yog qhib os, cov nws cov tus yaj tseeb los coj npab ncaws tes lawm, hnub no lawm thov kom noj tus kawg thiab tes tus kawg tes lawm. Yam tej los kuj pom tau yam ntawd na. Kom vaj tus kev kom muaj lij tus muaj kev txhawj xeeb, yeej khwv kom yeej tau, yeej khwv kom yeej vam, kom dim tus tau txoj kev mus ua liaj ua teb lawm. Pab no muaj dab laug ho nrauj lawv tus muam li. Kuv nrauj tus pab li. Yog tas peb nrog txheeb ntawd tuaj kiag na, paub kiag na. Los pov xeem na muaj tsheb loj, tsis caij tsheb loj tuaj, caij muaj tsheb. Ua kom txhob tsis tau los tsam tuaj rau tej os. Tawm muab nqaij ntim rau phaj na. Rau phaj. Los rau qhov no ces los muab lo ntaub tib si no tso na. Ntaub lo li no tso na. Koj tsis tshua nyiam no hnub. Koj tsis tshua nyiam no hnub. Nyiam, nyiam dab tsi noj xwb. Tom rau mov na, rau mov li qhov peb pom na. Tawm npaj rau mov, rau mov txhij tas no na, rau mov txhij tas no ces tab tom yuav txhib cov qhua los na. Koj no, kuv nyob rau qhab li a nyas lawm no xwb na ces ntshai ntshai. Na, sawv daws tab tom noj mov zaum noj mov na. Sawv daws tab tom los zaum noj mov dab tsi no. No, rau pem no. Noj nrad. Kuv twb noj nrad, noj nrad kuv yees ntsis video. Sawv daws tab tom zaum noj pib qhib mov noj zaws na. Los nrog peb noj kev na, noj nqaij twm na, nqaij twm xuas ntsw kua txob xwb na. Ub, tab tom ntuj los nag ncaj thaum peb noj mov thiab na. Tab tom los nag, nag ncaj rau thaum